Hallelujah. Kablawan da kayo iti naragsak nga afternoon. Wenno malen iti tumunggal maysa babayan iti nagan ni Hesus Kristo. Agyamat na garet yung pribilehyo wenno dati yung timpo manen nga intay basahin iti sasaon na po Diyos kung intay denggen manen iti mensahe na. Sakbay na nga basahin tayo iti Book of Matthew chapter 23 verse 23 ket agkararag tayo. Hallelujah. Apo ikas mi manen iti panagyaman ken ka agsipot ta nagimbag kalawunay. At to'y kami manin na po Diyos itireto nga malen nga inurnong mo tapno di kasta ket mangigmi dagiti mensahen wenno dagiti kayat mo nga ipalagip kada kami wenno dagiti kayat mo nga isuro kada kami. Di kasta apo ket man-anayan pay wenno ada dagiti mangigmi dagiti mensahe nga isu kadi apo Diyos iti makatulong tapno iti panagserbi mi ken ka ket habang mapmapan ti tiyempo wenno aldaw habang dingdingig kami kita kadi apo Dios nga manay-nayunan dagiti ammumi wenno mapalagi pandak kami agsipud ta tao kami laeng nga mamingsan ket malipatan mi dagiti nangegan mi. So Lord diretto nga gundaway patuloy kaditi Santo Espiritu nga agtrabaho iti biag tunggal maysa kada kami tapno apo han nga masayang dagitoy nga sasaom kundi ket ada kadi apo Dios nga maimula iti puso ken panunot mi. Maawatan mi kadi babaen iti Santo Espiritu maisu iti mangted iti pannakaawat. Ay so apo Diyos is timang aramat kanya apo nga dipen mo isong iligid na iti cross mo tapno di kasta apo ket iti dayag mo kadi iti makita in Jesus name. Amen. Okay. Matthew chapter 23 verse 23. Insurok met lang detoy tatay agsapay jay Ramon. Ket medyo nadagsin ting kasta ka nang ibasa iso nga uray inayatek tapno hanunay nga nadagsin nga dinggen. Hallelujah. Lagiti nakabirok ket sabayan nak nga basaen iti verse 23. Matthew chapter 23 verse chapter 23 verse 23. Ni Hesus Kristo ti agsasaw ditoy. Kunana ditoy nga asi kayo pay da kayo ang maestro iti linteg. Ken da kayo a Fariseo. Agin susingpit kayo. Itedyo ti apagkapullo dagiti rekrekado amulayo. Kas iti yerba buena, anis, ken kumino. Hindi yumet tungpalen, dagiti nasken, apan nursuro tilinteg. Akas iti, number 1, kinalinteg. Number 2, kinamanang nga asi. Number 3, kinapudno. Yan. So, ada ti nasken nga ipalagip na po sa kada tayo. Nasken unay nga dapat winurumbing nga kababalin ti maysa nga Kristiyano. Sakbay nga binsa-binsahin tayo ket kita ti kabay mo ket kunam nga agdengig ka nga nalain. Hangtang nga maturog. No maturog ti kaabay mo, kitan mo nga riinin. Sumbatan deta kanya po Diyos. Iso nga awan ti maturog tapno awan ti subungpat kanya po Diyos ti man ti kaabay na. Tani malimtat taket na mamingsan ti kasti nga oras mayat ti agredik. Okay. Kanya di number 1 nga nasken unay
Itiyo mo na ako na dito nga asi kayo pay. Da kayo ang mga maestro itilintay. Kenda kayo a fariseo. Sino titok-tokoy na po Diyos? Dagiti manursuro, dagiti Kristiyano, datayo. Yan, iso nga awan ti exception dito eh. Member ka man, pastor ka man, si asigno ka, nakunam nga may isa kang Kristiyano, may isa kang sumusurot ka na po Diyos para kada tayo amin dito eh. Okay. Tuloy tayo. Anya ti number 1 nga kunana dito yung nasken. Masapol nga iti maysa nga Kristiyano ket nalintig. Wow. Pastor, ti problema anak mit nga nalintig. Sakunan mit ni Apo Diyos nga isu na lang tinalintig. Ti kinalintig adda ken Apo Diyos. Ket mabalin na nga itid kada tayo deta. Kadagiti mangkayat. Hello. Yan. Iti kinalintig, ti kalilintigan kadagiti nalilintig nga Apo Diyos. Ngem dagiti Kristiyano rumbing laing ken dapat laing agbalinda nga nalintig. Hello. Anya ti kunana iti Genesis. Kunana nga agaramid tayo. Iti tao nga kaas-asping tayo. Karupa tayo kaing ingas tayo. Problema, hantay met nakita na Apo Diyos, no? Adda nga talapayag na. Adda nga tati niya dito eh. Kiday, Ichoy. Ichoy nga, Konami jay. Mayuyaw, Ginaldo. Hantay met nakita no, kas ano ti kadaktel ti muscle na. Wino katigdog ta agong na. Wino kadaktel ti lapayag, wino kas ano nga tatibok na no. Agpadpada kami nga tatipukis. So kahit nangasawin nga haan nga dijay rupa tayo ti pangipadaan tayo ken Apo Dios. No dikit dijay ugali. Dijay ugali, dijay kababalin. Anya ti kababalin nga Apo Dios. Malaksid laing ati pan nakabalin na nga hantayo nga maalat ha. Mawan ti tao nga makaarami ti taramiden na po Diyos nga isawang na laing ket naadda ti daga. Sawang na ti init ket naparswa ti init. Sawang na ti danum ket maadda. Ngem mabalin dagi jay nga maaramid babayin iti pagmati. Aslakan ni Moses. Gaputa nagtulnog ken Apo Dios, gaputa may isa nga integ na ti biag na ken Apo Dios, surrender na ti biag na inaramat niya Apo Dios isu nga jay sarugod na kastoy na lang jay bye-bye ket nagnada tanagudwa jay daga hangag sabat. Yan. So kasjay ti ababalin ni Apo Dios nga mabalin na nga iti tao. Aslakin ni Lucifer. Inikan niya Apo Dios iti pan nakabalin. Inikan na iti naidumdum mga laing wenno pan nakabalin. Irigat na mighty pride ken Lucifer mighty tarigagay nga nangato. Kahit na nga umartap, kahit na artapan niya po Diyos. Niya po Diyos haan nga maag. So nga, tiamon siguro ni demonyo, ni Lucifer, kat mamaysaan na. Haan na nga mo nga irugurugin na palaing agplano. Irugurugin palang jerik na nga umapal. Hello.
Irugrugi na pala at panunod itahan nga nasayaat. Nakikita niya po Diyos ang muna iso nga pinapanaw na dagos ijay presensya na po Diyos. Wino ijay trono na po Diyos. Wino ijay langit. Yan. O ni, napay nga napantayo jay. Dagi jay ti pan nakabalin na po Diyos. Kababalin na po Diyos. Anya pa dagi ti kababalin na. Isu na kit naayat. Hello. Well. Sunakit manangasi, isu di nabasa tayo tatay. Manangasi nga Diyos. Manangasi nga tao kumati may sa Kristyano. Anya pa, diin mo na. Nalintig. Dati kababalin na po Diyos. Nalintig. Nga mabalin nga at datihan nga nasaya at puso na awan. Pure. Talagang ko mabalitok ket talagang nalutong osto talagang makita mawan tilaok na anyaman dita. So kasjay iti kababalin na po Diyos. Adu, no binsa-binsahin tayo amin nga nasayaat at dakan kanya na tapnuhan nga dumayag. Yan. Amin nga ugali nga nasayaat. Isu ti adda ti puso ken panunot na. Awan ti anyaman dita nga apal kas kada ugali nga mati uno panunot nga mati puso nga mati awan. Totally nga awan ti mulit na. Asjay na po Dios. Anya pay dagiti nasasayaat isu ti adda ken na po Dios. Isu di kunan Genesis nga agaramid tayo iti kapadpada tayo. Asla tayo kumakan na Apo Diyos. Asla tayo kanya na. Asla tayo ti espiritu na. Hello? Di ti purpose ni Apo Diyos gayam nga nag-aramid iti tao. Nga kaingingas na. Ugali na. Ay espiritu na. Anya ti espiritu na po Diyos aya. Holy Spirit. Nalintig nga espiritu. Yan. Isu nga masapul dapat iti may isang Kristiyano masapul nga iti may isang Kristiyano ket adda kanya natiki nalintig. Data iti number 1 nga binasa tayo. Ije nasken talo nga nasken unay nga kababalin ko mati may isang Kristiyano. Kay nalintig. Iti nalintig haan nga mabalin nga lastog. Haan nga mabalin nga makikamalala. Haan nga mabalin nga makiapa. Haan nga mabalin nga agtakaw. Anya pa'y dagiti kinadakis. Dito rabaw ti daga. Haan nga kasi iti nalintig. Yan. So tapnohan nga bumayag ijay nalintig. Mawatan tayo ketdi. Di nalintig ket awan mulit na awan ti urean niya nga madi nga aramid. So ada rigrigat na niya. Ada rigrigat na. Kuna na ijay 2 Pedro. Lang ijay 2 Pedro. Kuna na ijay 2 Pedro. Ikagumaan niyo. Anya ti kasta nga mang kagumaan. Masapul nga napakumbaba tayo. Kanayon tayo nga dumawat iti pamakawan kanya po Diyos. Hello? Apaman nga nagbasol tayo, ay masapul nga, umasidig tayo nga dagos kanya po Diyos. Apo, pangaasim ka dita, pakawanin na. Tanuhan tayo nga amo nga, dumawat iti pamakawan kanya po Diyos. Ay, intong kaano, haan tayo nga mapalinti. Habang agserserbi tayo kanya po Diyos, dapat mapalpalintig tayo ken mapalpalintig tayo. Habang araramidin tayo at tultulog tayo kadagiti na i-exhort tayo nga mangted, giving tithes. Isu first ka nabasa tayo kuna nga again sisimpit kuna na jay. Mangted ka iti apagkapulong.
Agpaiso nga mangmangted tayo iti tithes and offering tayo. Mangted tayo pa iti pledge tayo nga awan daytoy kinalintig kada tayo. Maisuti may nga kunan na pulos nga nasken unay. Dapat agkakadwa deta isu nga DJ. Okay, mapantay nga dagos ituloy tayo nga dagos. Kunanan dito yung dagitoy ti revenue atong palen. Ket diyo liwayan dagiti dadduma. Oh. Una na nga, di yu liwayan dagiti daduma kahit nangasawin nga, han yu liwayan ti mangted. Mangted iji tithes and offering yu, mangted no, batig na kayo, pledge kayo. Dagi dyan, dagiti daduma, kuna na, anya pa dagiti daduma. Dito, dagiti bilbilin na po Diyos. Hello? Dagi dyan, kuna nga daduma, iso nga, han nang imbaga nga dagito'y laing titong palen. Kuna na nga nasken, dagito'y lang kital. Ibinanggit na lang dito, kuna na, dagito'y tinasken unay. Intulo na una na nga hanyo liwayan dagiti daduma. Anyaya dagiti daduma dagiti bilbilin na Apo Dios. Dagiti sasaon na Apo Dios dito manipod jealousies ingana iti paltiing wenno revelation. Dati nabasa iti Facebook. Aganad kayo. Han tayo nga ibaga nga amin nga nailis. Amin nga word ijay Bible ket saon na Apo Dios. Haan. Tauran ni Jezebel nga di managdakdakes nga babae nga mangsulsulisog ka dagiti lalaki dagiti tattao dagiti Kristiyano adda sa unat toy isu nga hantay mga ibaga nga amin daytoy word ditoy nga naisurat kuno dagiti sao ket sao na po Dios tauran ni Satanas adda ti sauna nga naisurat insurat daytoy Bible insurat dagiti dagiti writers. Isu nga masapol nga agsipot tayo tati saon na po Dios dagiti naimbag. No apay nga insurat da dagiti saon ti daduma dagiti ni Jezebel ta makumpleto di istorya. Yan. Isu nga han nga amin nga word ditoy ket kuna nga saon ni Apo Dios. Tano mapantay ti New Testament. Mapantay ti New Testament makita tayo diyan amin nga saon ni Hesukristo ket red. Ijay at ti Bible nga kasyay. Yamahan nga amin nga Bible ket red ti saon ni Hesukristo. So nga dito saon ni Apo Dios dagiti mensahe na nga ditoy Bible dagiti kuna na nga ken dagiti daddu mapay. Yan. Okay. So amo tayo no kas ano nga agpalintig. As ano nga agpalintig? Masapol nga dagiti katatao ket ikararag ta maikat dagiti jay. Dagiti haan nga madi nga panagsasao, haan dagiti madi nga panagsasao, dagiti madi nga panagpanpanunot, panagpuspuso, masapol nga maikat dagiti jay. Anya ti kasta nga maikat agpatulong ka na po Dios. Ikaten na po Dios dagiti pa. No masidid tayo kanya na. Hello. Idilas di nagsurak ito hindi ko akit na banggit ko jay no ti tao ket kahit na agbalbaliw ura niya aramiden na kaya nga baliwan ti bagina so nga dati nang kompos itirap nga kuna nang gusto kong bumait di malagi to di jay bagat idilas. Kaya ura kaya tayo agbalbaliw no awan niya Apo Dios iti biag tayo iso nga umuna masapo nga pastreken tayo ni Apo Dios iti puso ken panunot. Tanggapin tayo iso na masapo nga itik tayo iti puso tayo kanya na makitungtong tayo kanya na tapno niya kasta ket kumay iso na masidig tayo. Tanya Apo Dios pasjay agururay isu na kadagiti dagiti tattao. Dagiti tattao nga nga amo ti aramiden daw uray na po Dios isuda. Sino dagiti nga amo ti aramiden na? Dagiti nga nang awat ken Hesukristo iti biag na. Dagiti dagiti agar-arami ti kinadakis, dagiti haan na nga amo nga agimong dagiti agururay ket na Apo Dios.
So nga dagiti asawa yo, ti anak yo, taman mano ti da asawa na to nga makita. Praise God ta, dati testimony tatay nga. Nagyaman na ta, may nilakay ko tata. Da kayo nga na daduma. Awan imposible ka na po Diyos. Isu nga kararaglain, pamati. Apo, awan imposible ka. No inaramid mo kani pastor nga binalbaliwang tibiyag na. Inaramid mo kanya, binalbaliwang tibiyag ko. Amok nga kayang nga aramidin kini lakay, kini bakit, kini anak ko, kini kabsat, yan, kini tatang, kini nanang, kini karuba, aming nga ikarkararag tayo. Basta haan tayo lang nga pukawin din ang nama ken pamati. Hello? Yan. So, mapantayo iti second, nga di first kinalintig. Sumaruno, tinaman na nga asi. Wow, may sagayam deta nga naskin unay. May patungpal iti may isang Kristiyano. Dito iti may isa nga ng mensahe kanya, kaya bas-basain. Ano maminsan, ada di jay iparparik na niya po si pakita na nga tulunga, damdama, na iyaw awanin. Ako natulungan. Ito nung nalpas, sakto ko na, ni apay di dyan. Oh. Iso nga di bas-basain ito, mensahe na po sa kanya. Iso nga ti mensahe na po sa kanya. Masapol nga no at dating pariknan niya po nga kahit na nga tulungan tayo. Anyaman nga klase titulong deta. Tulungan tayo masigsigot. Hello. Amen. Ante way tantanta baka ngay. Oh. Kas pangarigan, nubiyag ko ma. So hanto yung masambot ket na tayo. O di awanin. Ibag ti trabaho ta mabuling nga at dapat inunik sununubigat. So iti adal kanya nga mensahe na po Diyos masako nga no ada ti parik na ipakita na nga tulungan no aramidin nga at kasapulan ti tulong prayer wino anyaman deta tulungan nga dinaoras tapnohan nga maladaw ti amin. Yan man nangasi masapul nga kaasyan ti pada nga tao kaasyan ti karuba han nga bagilain iti hanta nga makasarili ko ma. Dagi ti espiritu ti demonyo makasarili amin nga kinadakis. Yan. So itagay naman dagiti man nangasi. Sa climate praise God dati nag-amen. Amok nga dati ada di jay katatao tayo nga maminsan ada di jay rik na nga manangasi. Di jay di kunana dito nga masapo nga imen tenar. Masapo nga ipatungpal hanlaing nga patingga iti kaasimit ni sister, kaasimit ni brother sa kusan nga tulungan. Oh, di ba? Haan nga umanay di jay kuna tayo nga kaasimit ni kabsat. Kaasi kamay kabsat. Awan pag-tuition mo. Masapul ka no kaasyan, aksyonan. Asyamit lang ti pamati. Tati kunada nga rin nga ti pamati nga awan aksyon nakit na tayo kaslamit lang iti asi. Ure manu nga word. Wino sao iti isawang tayo nga kaasimit. Kasi ti simbahan tayo, nakatiwangwang. Tapos awan, ti matignay. Nagyaman tayo dati nag-volunteer tatay. Yan dagiti nag-volunteer ti napalabas. Kasyan. No awan, ti matignay. O repon ko na tayo kaasi. Hantay mga aksyonan. Agnanayon to nga kaasi. Iso nga dati akin nagan ni Jay. Ayun ang dati akin nagan ni Jay Mayuyaw nga kaahin. Ako na pa niya
kaahi, di piman. Baka damdaman at nagbalin tayo nga hanggang taas tayo lang itisaw. Itigayam bagas nakit jay. Urahan tayo nga isawang no makita tayo nga kaasi kit tulungan tayo di jay ti pudno naman na nga asi. Hello. Yan. No panggip iti tulong, halain ko mga antayo ko mga pilyen no anya di ipakita na pulis nga kasapulan nga talaga. Isu hangain gana nga masapul ang nga kasinsin ko. Masapul nga dagiti first casing tatlo asidik. Dagiti kakabsat ko winuan niya. Ngahan. No minsan ipakita niya pulis urahan tayo kaano-ano. Iparikna na ngano minsan. Iyaw asya ti narikna. No minsan ket kunak at isu nga idi basak da ito namin sahi anak. Isu ti gapuna no apa nga isu ti kahit po nga i-share tata. Okay. Patayo iti number 3. Nyagi number 3. Kinapudno. Yan. Dapat iti maysa nga Kristiyano, wino iti maysa nga mga ibagbaga nga Kristiyano, wino anak ti Diyos. At dada ito'y kinapudno. As ano tinapudno? Adu ti again pupudno. Wino adu ti again kasla agpaiso. Adu ti adda. Hangkong nga ibagang adu taba kadamdama ko na yung adda ti kasjay. Ngem awan dito Francisco. Amen. Hallelujah. Amoy pa ti again. Again manangasi, again na lintig. Nga pantayo iti number 3 nga napudno. Again pupudno. Again napudno ng haan jayam. Di may isa nga example. No, ada ni agbanbantay. Jaya agpatrabaho wenno jay kuna ko mga bossing wenno anya ipangawag foreman wenno overseer daka wen gayan tayo no ada isu na mayat iti kastangag trabaho nga kaslata nga mabanbanong oray mun po archer langot oray agtutukil tilin 8 hit asla awan ta adda jag agbuybuya asja iti again asla napudno nga tauhan wenno napudno nga kadwa tinapudno nga kadwa at iti likudamman no iti masangwanam ibagana ti kinapudno ibagana jay nasayaat haan laing ano kasangsango da ka sana ibaga nga mayat ito nagtalikod ka adu ti bagana lagi jay anya pay lagi ti daduma lagi ti example no panggip ti kinapudno masapul ang napudno tayong Kristiyano. Hello. Amen. Sino dagiti napudno nga Kristiyano? Dagiti uray awan mangbuybuya uray awan ni pastor aramidin na di ministry na nga nagapu iti puso na jay adda ti ayat kanya na nga mga ramid uray awan agbuybuya uray awan di coordinator aramidin na latang naragsak na mga ramid na para ti pakaidadayawan na produce as di tinapudno hangain gana nga dati agbuybuyas. Awan ditoy. Dagiti laing ada dito dagiti napudno. Amen. Nag-amen kayo amin ha. Masapol nga patunayan tayo deta.
Yan. Tanya po Diyos, urahan tayo nga makikita. Agbuy-buya. Ado, ti matana. Matanan sa amin nga tangatang. So, oran niya kapanan tayo. Mabuy-buya ka tayo. Yan. Okay. Ituloy ko nga basahin. Ito'y verse 24. Nalpas ni talo Di verse 24, kuna na dito'y, bulsik amang idaldalan. Sagatin nyo, tilamok, iti inumin nyo, ngem alununin nyo, ti kamilyo. Deta ti may isang example ti again. 25. Si kayo pa'y, da kayo ama maestro iti lintig, kenda kayo a fariseo. Again sisingpit kayo. Tadalusan nyo, tiruar, titasa, ken pinggan nyo. Ngem iti uneg, napnuda iti sinamsamyo. Bulsik a fariseo. 27 ko na nga, si kayo pa'y, dakay ama maestro iti lintig, ken fariseo. Agin sisingpit kayo, takas kayla napapudaw, atan tanem, anapintas ti buyada iti ruwar. Ngem iti unig, napnuda iti tultulang, ken agrupruksa, abangkay dagiti natay. Iti last verse ko na nang, kastamit magpamarang kayo akas na imbag kadagiti amin na tao. Ngem napno ti unegyo iti kinamanang ginsisingpit ken kinadakes. Aduti ada dagiti example na toy, pinggan, baso, tasa. Natin ko na nga. Dalusan nyo iti ruwar ng iti unig. Napno iti sinamsam. Anya ti mensahe na? Ano anya ti meaning na ti sinamsam? Kinadakes. Kagitahan nga nasayaat, aramid, ugali, katatao, dagijay. Yung tandaanan tayo nga, awan, tiuray may isa nga tao nga nalintig akas ken nga to Diyos. Iso nga anya ti solusyon na, tagbalin tayo nga kanayo nga nalintig. Kanayo tayo nga man nga asi. Kanayo nga napudno. Anya ti wagas, anya ti amu tayo nga aramideng. Masapo nga ti may kang Kristiyano ket napakumbaba. Tinapakumbaba namin, nalakaday ta nga dumawat iti dispensa. Nalaka nga dumawat iti pamakawan. Tas anong mapalintig ti tao nga haan na kamo nga dumawat iti pamakawan. Dito iti may nga haan nga maikat iti may nga tao tapno mapalpalintig ken mapalpalintig. Tapno haan nga maikat jem espiritu kanya nga man nga asi. Masapol nga kanayon nga napakumbaba. J second Pedro, bagatakay. Dati nang ibagan na nga iti napalangguad. Iti na pride nga tao. Dusain na nga dusain. Iso nga tigayang Kristiyano iti tao nga hana nga amo nga pakumbaba. Iti pastor na. Iti leader na. Hello. Iti coordinator na. Wino iti overseer na. Wino iti ama na. Wino iti ina na. Da kayo nga ubing. Kita natin mapasama. Ada di pride. Ay suti gumapo na apa yang ako kuna nga dusain.
Ngem gapo iti kinimbag na po Diyos. Gapo iti kinaimbag na po Diyos ket iti kaasin na. Inted na tibugbog tong anak na. Ay suna tinang suffer kadagijay, amin nga kinadakes ti tao. Tak nagbalin ti tao nga nalintig. Agbalin ti tao nga man nangaasi manin. Agbalin ti tao nga napudno manin. Yan. Isu nga napudno tayo. Hello. Amen. Manangaasi tayo. Kanya pa, hindi mo na. Nalintig tayo. Gapo kay ni Yesu Kristo. Deta ti pagyamanan tayo kay ni Apo Diyos. Hasta una iti panagayat na. Isu nga, awan ko mati makipaga nga man. Permi una iti basol ko. Permi una nga kastuyak. Uray sino nga tao. Ni King David Tupay. Ni King David Tupay nga basta-basta nga basol. Ibasol na. Pinakawanlit ni Apo Diyos. Kasjay kaimbag ni Apo Diyos. Kasjay kapudno na Apo Diyos. Napudno na imbag manangasi, managayat. So nga ayaten na tayo dito Francisco. Ayaten na tayo ni Apo Diyos. Isu nga kahit nagbalin tayo kumakan kas kanya na. Nakantanayon. Kaingas. Imbagat tatay. Karuprupa, kaugali. Kais-espiritu. Anya pa dagiti espiritu nga ko nabanggit tatay. Ya punos kithan nga naimot. Isu nga awan tinaimot dito eh. Oh, praise the Lord. Kasjay iti rumbing nga pagbalin ti Kristiyano. Masapol ko mga data yung Kristiyano ket adda di jay kadata yung kababalin. Masapol nga makaikat dagi jay nga kababalin. Tani kuna na nga naskin unay dagitoy. Tauray gayam aramidin tayo dagiti daddo mga patpatungpal tayo, tutulog tayo kadagiti duma bilbilin na pulis. No awan dagito yung nga talo. Kurang to ni Apo Diyos nga again sisinto. Yan. Again. Oh. Isu nga agyaman tayo tayo palagit naman yun. Tapno di kastakit awan ko mati again dito. Kanya ti again. May motibo. May motibo, ti may nga tao, no may isang Kristiyano, iso ti number 1. Iso ti number 1 nga ikitain na po Diyos. Kanusugyanan tayo jay balo. O, di ba? Nusugyanan tayo jay balo. Pasjay, pumaiti may isang Kristiyano. Hintip na amin. Kanya po Diyos. Awan tibi natin na para kanya na. Gapo iti kinapudno na. Gapo iti kinalimutig na. Kinaman na nga aasin na. Gapo iti pamati na. Kanya po Diyos kaman nakabalin. So dito iti mabalin ko nga maibati. Nga talo. Ito yung sasaon nga po Diyos, kithan nga pumalso. Pumalso. So nga dito i-memorize tayo, dito talo. Pagbalinin tayo ang memory verse, urahan tayo nga nahilig nga memory verse. Nalakalamit, talo eh. I love you. Lumalagip yung word nga I love you, as jay dito. Kinalintig, kinaman ng asiken, kinapudno. Ayan. Kano sobraan yung timay siya, datingin na.
Ya ko na nga, I love you, ngem. Kasday, kaya ko nga ipatingga, mabaling ko nga ibaga, sa paylo ko tuloy kayo aming nga na nalintig, at pagpalintig ka nagpagpalintig, manangahasi, kaya nakudlo tayo kumay Indiana. No, minsan gaming kada tayo habang mapapantisin po ag baliw yung maipalapalagip at nagkakastakit at tutuloy dito yung mga kinaimbag tayo. Amukmit nga ada dito yung kada tayo. Anong yung kinja application kiturang. Hello. Yan. Birukan na ako gusto yung application tayo. The application ti tumatakten na po yun. Hanga umanay ko na nga. Amen. Amen. Praise the Lord. Yung itirin ng war. Awan mit uray may siya ngayon apply na. Ket punan to niya po Diyos nga. Anyati po na ni Yeso Cristo. Nagitag basbasa iti New Testament. Punan na nga masirig ti may siya nga tao. Manang ngayon na ti siya sa uket i-apply na iti dyan. Inati siya marang mga baga na maag ti may siya nga tao nga nang ngayon na ti siya sa uket kung iti mensahe kitaan na i-apply. So magpili tayo dyan. So ang ura na tarigrigat na tagumaan tayo ako na yung 2 Pedro. Tagumaan tayo. Tapno punan to na po Diyos na wais. Masirig na anak na. Amen. Okay. Kararag tayo apo. Agyaman kami launay. Itireto na sasaom nga nangigan mi. Purno launay apo nga iti application isu iti birbiruken kada kami haan nga dagiti lang pan nakaawat. Masapula po nga naawatan mi iti apply mi. Tapno di kastakit maayo ka maragsakan ka kada kami. Apo haan nga nalakad dagito nga aplikar agsipud tao kami laeng. Ngem babaen ti Santo Espiritu mga mangtulong kada kami nga isu iti mangken iti laeng ken sirid ken mangtulong kada kami nga mga play kada dito ket awan tin possibly. So nga namnamahan niya po nga dagito nga nangigan mi ket agbunga kadi iti biag mi. Ito patungpal mi kadi iti biag mi. Agbalin kami kumanga kan kanayon nga nalintig. Dugting man dagiti tsimpo apo agkamali kami agbason kami. Ngem apo Dios tulungan da kami tapno da kasta apo ket kanayon kami nga umasidigken ka nga dumawat ti pamakawan. Ken ura iti man nangasi kanayon kadi apo Dios kadta ti makita mi agkasapulan ti tulong karo iti ministry iti trabaho nito rabaw ti dagaket adda kadi apo Dios ayat mi ken tarigagay ni apo Dios mang ipatungpal tapno dagito nga sasom ket maibiyag mi agbunga kadi dagito iti panagbiag mi. Yaman kami uray iti kinapudno apo Dios. Dagitoy apo Dios nga talo ket agyaman kami kababain iti tulong ni Holy Spirit mo ket maipatungpal iti biag mi. Agbalin kami nga napudno nga anak mo. Nga ura dati mangbuybuyaw no awan kada kami ket aramiden mi dagiti banbanag nga aspa kay dayawam nga awan ti sabali nga pangiaramiden mi nuhaan nga sikalaem. Agyaman kami launa agyaman kami. Bendisyonan da kami amin nga pada-pada ken kastamit iti sa iti trabaho apon iti apong nga lugar iti Francisco. Thank you Lord. Thank you Jesus. In Jesus name. Amen.